nje babangu dziyawe inga ndafukama inga ndafambidzana. Iwe inga ndafukama. Yo sadza racho chidhina ngangira mabhiride. Babangu dziyawe piriviwa nini? Uyaba uripo iri pabanza apa ndambokona ngabate bhuku. Uya toni. Sadza rayo nini ndinobhuya kuti sadza ramungoza. Rinodoko nini kutetepera kudai. Aridyi rakaita chidhina kudai ingangira. Ariti. Yawe babangu dziya. Onini mushana wabvisa zveshe. Wabvisa utokodora unini zvemukati. Zveshe usati tuzo wandiningira baba wabvisa zvemukati mushana. Ndinobhuya kuti mushana ngewamai. Kubve dera kugumedza asi kubani. Nezviri mukati mushana. Zviropa, matumbu, mazanda. Zveshe nemapapu anenge ari mukanga. Amubvisi chiro mushana ngewamai. Pamutemo zvetinoziya. Ngingiya inoryiwa ndibaba kana kuti mwana womukomana. Nemuteteredzo iya inogware pashi. Anditire. Ndizvo tinoziya. Mazororwa zviya munodhanisa. Oende kogume paonini pamuzi pevantu warorwa uri musakazi. Mazvarira woti makoti. Muzakazi wangu ndibikira wehuku yangu. Wokupe kukobika. Iwe tokodore zvemukati urya. Wobura wope maoni mazvarira. Munoripiswa. Munodhana kurebe masoro kudai ngakondo. Tinobhuya zvinopinda ngeinu zvekuda ngeinu dai mangarye madziranze yamupurutani yamuyaya yamuteereri. Zvinozomunesa izvo chiro chidodori munoripiswa. Kuripiswa mbudzi kana nemakarikoni mairi nechombo. Kuripiswa kwemene ngezviro izvi zvinoita ngate zvidoko asi zvinenge zviri zviro zvakatokonza. Tinomubhira amuteereri. Amuyai. Yowe! Yei! Munyu waite mabekerei. Waite mabekerei munyu waite kuti yange pakite ere anamai. Waite mabekerei munyu auiti autoryiki isusu vamabhigi tinopona. Tinopona ere ndo maonini munyu wakadai. Ndimbozwa kumutikiti ndite kutomboni. Ndite kurumira ngechitoronga. Yowe! Wakawanza soda muhlaba kuti chi. Moda kundiponesa ere moda kutondipedzisa kai. Moda kundiuraya ere munhu. Pirifitini chichi. Soda iyi kuti chi. Wanyakomba mutikiti tinoziva kuti wapere mushando ya. Waburuwara yangu wayo yokuonini. Yokuvhaisira mutikiti. Wakomba asi amutipi chi makusoda mamuhlaba. Unoti mbichana tsonire kudai. Oibva wokwata uri pachoto. Hino hapana ndichaite marikiri. Ndichaite marikiri ndopa muzvimahewa. Hei. Mahewa wacho anoita ngate airisa oita ngate yonini. Oita ngate mutombera ngate yoni. Ikachaso. Iyezve. Ichi chiwesi chakakonona. Ye. Uzibaya antu anoreketesa. Chiwesi chakaora ngetsvina chinoite kunamuka. Chakati mburi ndinobhuya zviwesi chinjai. Munochinjizwa ngezuva zviwesi mweisuka. Ndichinyarina sipo unonyikawo mumvura mwodini. Zvonini chushi zveshe anditire. Majemusi zvinodoneka zvine majemusi kwa kuchibata pawo kutanga kubata zvechikafu kurye majemusi. Tinozvida ere izvozvo. Atizvidi antu itai zvakati hwe. Hino mucharga sadza renyu muchatomere nemukomana wokung'ombe. Abve kung'ombe nana mai Lydia vasati vaguma mochirya. Mochiite dhiri inini mandinyadzazve. Mandinyadza ndarikorera